Sejarah menyebutkan kafir Belanda yang sudah berhasil mendirikan kamp atau tenda di Lawe Belang mendapat perlawanan dahsyat. Perang ini dimulai setelah dikirimkannya sekelompok pejuang dengan berbekal doa tebal. Mereka berhasil selamat dan memenangkan pertempuran tersebut. Dan memenangkan pertempuran tersebut. Akhirnya, kita bisa menduduki Lawe Belang. Ayo prajurit, kita nikmati suasana ini. Prajurit harus jaga jarak. Jangan ada satu orang pun yang datang menyerang kita. Kita orang harus juga tetap berwaspada. Siapa yang mencurigakan, langsung kalian tangkap. Kita nikmati saja suasana ini. Batuk saya, batuk. Tapi walaupun saya batuk, saya sehat. Jangan ketawa kamu. Kita harus serius. Orang Kelud harus takut sama kita. Kalau kalian mau ketawa, harus bersembunyi. Jangan ada yang melihatnya. Batuk saya, batuk. Kalian tahu, saya batuk. Prajurit-prajurit tetap harus berjaga-jaga, jangan lengah. Dengar baik-baik. Malam ini cuaca sepi. Kalian harus tetap berjaga-jaga. Jangan ada yang tertidur. Kalau ada yang tertidur, kalian semua akan saya proses. Mabuk kita. Kamu nunggu saya batuk. Kali ini saya tidak batuk. Jangan ada yang ketawa. Salam, Tuan. You siapa? Tiba-tiba datang kemari. Saya ingin mengantarkan surat, Tuan. Surat apa you bawa kemari? Apa itu surat penting? Ya, Tuan. Tadi ada yang suruh antarkan kemari. You jangan asal bicara. Siapa yang berani mengirimkan surat kepada saya? Saya tidak tahu, Tuan. Saya hanya menyelesaikan tugas. Prajurit, ambil suratnya. Pada saat ini, pejuang memukul lampu petromak dan pejuang lainnya bermunculan hingga terjadilah perang. Allahu Akbar. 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 Besi atau ndak yang kito lakuko, tetep salah di mato Kak Idi. Ikhlasko keno yang ngguh terjadi. Nah, i kito ikhlaskon begidi bedo. Yang mati ditembak Belando di Menggamat, senino kontan bagi baku. Nalok mungkin aku dengkohi begidi aming no. Ajab di ati na lot ik bene karang idi. Ino nyadi pikiran kano bagi kami. Ulang sempat hal idi terjadi dan banto. Anak-anak akon lebih sengsaro ketiko kebenean apuk. Tuhan mo yang pusuh kuaso. Tuhan kano penentu mati ngeluh to. Aku cuma ngingot ko, ulang sage kito salah langkah. Ngeluh di bagas tekanan kak kaper di memang hajab kito raso. Bagas idi pe kito naik semarangan menentang. Kak idi oyak manusio, tapi setan berwujud manusio. Tebetoh kudah kak idi oyak manusio. Kai co kito miar? Kito mantong lot Tuhan bekas midu pertulungan. Dan bo Tuhan mo yang kito miar. Oyak bo kak idi. Bagi baku, ino naik kito perturutkon kelok. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kune no, Wak? Kungkoh pagi mbon Belando sike roh bo kampung to. Dimo kungkoh do? Tulung sohkon bo sudaro-sudaro to untuk nyiapkon belasteng. Pigan pido kak idi mbon, nguh lot kerian no. Perasaanku kali ino mue kak kewalahan tentang pemberian idi, karno pendapatan kito nalot seberapa. Kune caro kak idi mereko mbon? Nak kai, yang penting kito sohkon bo sudaro to bi, supayo tugas to tetop terlaksana. Dem, Wak, meni begidi, kami sohkon gat bo kak ino tengo. Apa kabar, Tuan? Apa you sudah memberitahukan kepada masyarakat kalau besok sudah tiba pembayaran belasting? Apa you tidak dengar? Tapi, Tuan, kali ini banyak masyarakat tidak memiliki penghasilan. Hasil kebun dan sawah tidak cukup untuk menutupi keperluan mereka. Kita orang tidak mau tahu. Masyarakat Lawi Sawah harus menyerahkan belasting. Kalau tidak, you terima saja akibatnya. Baik, baik, Tuan. Akan saya katakan kepada mereka seperti apa yang Tuan maksud. Good, good. You orang harus benar-benar tanggung jawab. Baik, Tuan. Baik. Siapa yang tidak mau memberikan belasting akan kami hukum dan tidak diampuni. Dengar, saya tidak main-main dan akan benar-benar menghukum kalian semua. Prajurit, ayo jalan. Kune dalan rue bo kito no barang? Nubi kak Belando nyumpoi aku, nyuruh nyerokkon bahwa mbon nguh soh waktu penyerahan belasting. Mudah-mudahan mbon kito ik memenuhi pemiduan kak idi. Ulang terlalu patuh kelok bo kak Belando. Idi dos aming bagi kak nalot metuhan. Apolagi sempat nyadi budak kak Kaper di. Kito nalot pernah arok tunduk bo kak idi. Bagi kito petuo kampung, arok ndak arok tetep ngikuti perintah. Walaupun macik di mato kalak, tetep kano kito dalani demi menjago ketentraman masyarakat. Apah dalan ketentraman bagi banto? Kito no dijajah, disikso, dibunuh. Idi kucerokkon bisi. Aku manyah kia aku ngidah kak Kaper di. Ulang sage kam salah dalan. Kami nalot sanggup nengkoh meni warga Layu Sawah dicikop dan diasingkon nauh dari kampung. Aku sike mayar sip. Rabi kemahang narino. Kito berharap kerianno anak laki di kampung ino merikon belasteng bo Belando. Ulang mo sempat terjadi yang nalot kito arok. Langguh disohkon bo sedaro to yang lain no. Ngguh wak, yang pasti no ngguh kerian betohan tentang ino. Cuman yang mayu ateku ragu bo sedaro to Mat Sisir. Kengarotan pisu kudah puat no. Genop gor kito tanoi, jawaban sido tetep sike mayar sip. Aku ndak betohan keno maksud dari kato-kato sido di. Teselongi perdalanan Mat Sisir pigo wari no bagi selain kia. Bagi lot yang aneh. Sebenarno, aku pi ndak tahan dengan kelakuan Belando yang nalot pernah memikirkon nasib rakyat Kelut. Lot atau nalot banto, belasteng harus tetep diserahko. Meni ndak kito akon dicikop dan dikirim bo bekas lain untuk kerjo. Mudah-mudahan nalot muncul kejadian-kejadian yang fatal bagi kejadian di bekas lain. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Meni memang nalot keno pi ke diberiko, pisian nalot payah roh, janah bedoh di rumah. Anak-anak to mantong arok nenoh dengan kedua orang tuo. Ulang cerokkon begidi. Keno pe yang terjadi, idi nguh kia dalan bagi banto sebagai manusio yang ngeluh di dunio no. Kito tetop berserah diri kepado sado kak sido, supayo ngeluh to kenan supaat dan mati to bagas keadaan bisi. Aku paham, mene ino memang memberatko bagi sado kak anak laki yang ngelom tanggung jawab di bagas keluargo no. Akon tetapi, anak dan ukuman tetop kano nak arok mene salah sado kak keluargo no kenan musibah. Nalot keno pi yang salah, mene idi pemiduan to. Cuman bagi kito yang ngguh disatukon bagas keluargo, akon tetop Nak sanggup mene sekancang idi dipisah ko. Langgu tedengkoh pi, isiang na lot nyerah ko belaseng akon diembah dan nyadi hambo Kak Kaperdi. Idi nguh kia tuhu, kito nguh ngerasokon samo-samo. Ulang bi ke mayar belasteng, untuk beke to mangan pi nalot. Meni memang nalot barang banto, keno yang sike kito beri ko. Ngeluh atau mati nguh di tangan sido. Tading ni moi waktu pigan nabuh no banto. Ulang sage salah langkah. Seberat keno pi idi, kito harus tetap mikir ko Kak Tading. Pigo wari no rami sodaro to gupuh tentang pedalanan. Teridah kelok mebedo dari biaso no. Kita orang tidak mau tahu. Tidak boleh satu orang pun yang tidak menyerahkan belasteng. Apa you dengar? Jangan ada satu orang pun menentang kita. Kita orang akan menangkap dan menghukum mereka. Baik, Tuan. Kamu orang harus berikan yang terbaik untuk saya. And kamu orang harus juga tahu kalau saya orang Belanda akan menangkap yang tidak mau tunduk. Apokah pisu ku no nguh sempurno tajom no? Apo nak nguh? Meni segor ngayam ko, nguh lebih co tajom ino. Nggo kai pase kam no kengarutan? Aku nak tahan nangih ngadopi begino. Belasteng legat-legat. Aku rencana ko, belasteng no akan aku bayar sip. Bayar sip kune maksudndu? Rabe kemahang nari no. Hayu, kemari. You juga kemari. Cepat, cepat. Kemari. Hayu juga. Kemari. Kemari cepat. Apa you tukar? Cepat kemari. You. Apa you tukar? Kemari. Jangan tidak ada yang memberi. Ayo, beri cepat. You, you harus dengar. Bayar belasteng diwajibkan untuk kalian. Ayo cepat. You. Ayo. Cepat kemari. Ayo juga. Kemari. Kemari cepat. Apa you tukar? Cepat kemari. Mat Sisir. Mat Sisir. Mat Sisir. Kenapa you orang Apa you tidak membawa belasting? Mat Sisir, apa you dengar? Kenapa you diam saja? Prajurit, bawa dia. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dalam keadaan gerimis, Belanda datang ke rumah Mat Sisir untuk menjemput istri dan kedua anaknya secara paksa. Meski sedang hamil tua, istri Mat Sisir tetap pasrah dan ikut dengan jenazah Belanda yang kala itu dibawa menggunakan sampan mengarungi Sungai Klut menuju Tapak Tuan. Sejarah mencatat, istri Mat Sisir dibebaskan setelah melahirkan anak ketiga di penjara dan dikembalikan ke kampung halamannya. Mat Sisir memiliki tiga orang anak. Pertama Nurmani, kedua Nyak Mukmin, dan yang ketiga Sabil Iman. Nurmani memiliki enam orang anak, tiga orang laki-laki, tiga orang perempuan. Nyak Mukmin juga memiliki enam orang anak, tiga orang laki-laki dan tiga orang perempuan. Sabil Iman hanya memiliki dua orang anak perempuan.